每年的巴黎奧運，閣過200外工就欲舉辦。去遐的選手佇巴黎欲食啥？巴黎奧委會佇拜二的時有先公布一部分佇奧運期間𪜶會提供的菜單。上大的特色就是內底有六成攏是素的，因為食素較無負擔，而且閣會當環保愛地球，減少碳跤跡。漢堡內底包的毋是肉餅，而是麥仔做的餡，邊仔也有藜麥的青菜沙拉，食起來真清新，無負擔。巴黎奧運組委會十二公開明年奧運期間部分的菜單，其中上大特色是會有六成的菜是素食。 C'est végétal, c'est très bon pour tout ce qui est leur équilibre, pour la santé aussi. Et c'est léger aussi pour tout ce qui est le sport. Voilà, c'est pas quelque chose de lourd et ça peut intégrer le menu des sportifs. 推出這个素食的菜，毋但是欲予選手佮觀眾食較無負擔，也是因為素食料理佮這个肉類來比較，碳排放是較少。 It's also our responsibility to educate the people who will be engaged in Paris 2024 that it's a collective duty now to change our habits and definitely to reduce our carbon footprint. 提倡食素食料理以外，菜單頂面八成左右料理也會採用法國當地農產品製成。預計奧會期間提供大約1300萬份的菜。公視新聞，徐婉玲編譯。